Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе кӑҫал пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫак пулӑма халалланӑ 100 ҫулхи марафон фестиваль районтан района ҫӳрет. Хальхинче Патӑрьел районӗнче уяв иртрӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ марафон Улатӑр хулинче пуҫланнӑ. Марафон символӗ Шӑмӑршӑ районӗнчен Патӑрьел районне куҫрӗ. Ҫитес ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне тӑван халӑх историйӗпе, республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та иртӗ. Кун пек концертсем, кун пек тӗлпулусем пулаҫҫӗ кашни районта. Юлашкинчен эпир 24-мӗш июньте Хӗрлӗ Чутайра ирттеретпӗр ку уява. Уявра ветерансене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнипе ятарласа кӑларнӑ медальсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Артур Галкин.